Tere tulemast, kallid neitsid! Siin on teie 2020. aasta ülevaade. No nii, kallid neitsid, nii mõnegi jaoks tuleb 2020 täiesti uus algus, uued sügavused, uued avastused, uuesti sünnid võib isegi öelda, seda ikka ainult positiivses mõttes. Kui te julgete minna nendesse sügavustesse, uurida enda jaoks võib-olla tundmatuid kogemusi ja alasid, ammutada teadmisi allikatest, mis on teile nii kättesaadavad kui ka veel täna teadmata. Teie loomisenergia on sellel aastal väga-väga suur. Tööalaselt võite te samuti teha läbi muutuse või uue alguse. Kellel nüüd see plaanis oli, siis sellel aastal kindlasti on see üsna päevakorras või oluline samm, mida teha. Ja neile, kellel ei ole plaanis, siis tekib võimalus tööalaselt kas edasi areneda, edasi liikuda või siis oma palganumbrit või oskustaset tõsta. Nüüd kodu on neitside jaoks sellel aastal väga tähtsal kohal. Kodurahu, kodu loomine, kodus toimetamine ehk siis selle kodu nii-öelda kujundamine võib-olla. Kui te nüüd kavatsete kolida või midagi uut endale vaadata sellel aastal, siis aasta teisel poolel võite te juba uksed lahti teha oma nii-öelda uues kodus või uues kohas. Võimalik ka, et te juba praegu renoveerite või muudate midagi, mis siis täiuseni või siis lõpp-punkti jõuab aasta teisel poolel. Nüüd väga palju sõltub teie enda mõttetegevusest, mis teil toimub peas, kui palju te ise ennast saboteerite sellega, kas te julgete neid uusi samme tundmatusse nii-öelda teha. Ehk siis te peate kõrvale heitma vanad reeglid ja tõdemused osade olukordade ja asjade kohta, vanad uskumused võib isegi öelda, selleks, et saaksite neid uusi nii-öelda sügavusi üldse tajuda või näha. See võib olla nii hingeliselt kui ka üleüldse ellu suhtumine, inimestesse suhtumine ja avastamisrõõm. Teie jaoks on väga olulisel kohal sel aastal leida see nii-öelda enda sisemine laps, tõmmata tagasi oma külma, võib-olla kalkuleerivat mõtteviisi ja tasakaalustada seda enda rõõmu ja selle elusädeme leidmisega, mis annab teile väga-väga palju sellel aastal ka juurde seda julgust, et neid nii-öelda samme ja sügavusi siis saavutada ja avastada. Nüüd millegi uue sünd teie elus
on samuti üsna tähtsal kohal. Jällegi aasta keskpaiku ehk siis suveperioodidel võite te saada siis kas uuesti lapsevanemaks või siis tädiks-onuks. Tiite uudiseid tahaks öelda, on need siis teie enda või kellegi teie lähedase. Ja kui nüüd ei ole tegemist füüsilise lapse sünniga, siis kindlasti on see millegi uue sünd või uue tekkimine teie enda arengus ja samuti millega kaasneb ka kohe teie perekonna ja kõige muu edasiliikumine ja areng ja siit ka need uued sügavused. Kuigi neid sügavusi te hakkate juba tajuma ja nende nii-öelda võib-olla mõõtmeid katsetama kohe päris aasta alguses hakkavad teile ilmnema täiesti uued teadmised, uued arusaamad ja muutused saavadki alata. Ainuke, millega te saate siis ennast sel aastal ise saboteerida või tagasi hoida, on nendest vanadest mõttemudelitest ja reeglitest kinni hoidmine. Nendest oleks oluline loobuda, oma põhimõtteid või nägemusi muuta, kuna ümbritsev muutub või on tänaseks nii palju muutunud, et ei saa enam istuda oma samas vanas kogemuses või vanas uskumuses. Ja kui te jääte sinna istuma, need uued algused teie jaoks tekivad nii ehk nii. Need, kas te julgete seda teed ette võtta, sõltubki siis sellest, kui vabalt te suudate mõelda. Aasta lõpuks olete te absoluutselt teine inimene teises kohas, kui te olete seda täna. Nii et soovitan teil minna seista peegli ees, vaadata ennast siis aasta lõpul uuesti peegli eest. Just mitte nagu välimust, mitte maitsemeelt, vaid vaadake endale silma, vaadake endale nii-öelda hingepeeglisse ja tõdege seda, et see, kes te olete täna ja need uskumused, mis teil on täna, need enam just nagu ei tee koostööd, kuna te olete muutunud nii palju, et te võite lahti lasta nendest vanadest reeglitest ja kogemustest, need enam teid ei teeni. Tõenäoliselt on väga paljudel neitsidel ka aasta lõpuks võimalus enda kogemust kellegagi jagada, ehk siis enda nii-öelda läbi tehtut kasutada õppevahendina kellelegi, kes on samas kohas, kus teie olete kunagi olnud. Teil on võimalik kedagi päriselt aidata. Aitäh ja olge hoitud!